Aha, człowieku. Admini się nudzą po prostu. Puszczonego. Co? Admini się po prostu nudzą. No. Ewidentnie tak. Człowieku. Jeszcze, że Plus jeden. jeszcze mi kurwa groziło tym, że mi ze chwilę daba na DS-ie. Wiesz? To nieźle. Jebana po prostu, no. Pojebało tą administrację, kurwa, to pizdy. A nie ma co palić, nie ma co pić, kurwa. Malinówek nie mam, wiesz? Hmm. Zajebana, malinowa to moja ulubiona. To jest soplica chyba? Dobrze mówię? Soplica? Więc właśnie nie wiem. Co to było? Albo z czaska. Coś tak. Dzięki za fajny tydzień. Energiczny, zajebisty. Dobra, znikam z waszego życia, pa. Bert napisała, dajesz co? Wiesz? Smyku. Co? Energiczny tydzień. Podziękowana za energiczny tydzień. Ta. I skończyła gierkę, ta? No i ekstra. Napisała, pa, to pa. To nara. Piątka jebana, to też jest kurwa jak debilka. Aby tą szklaną pułapkę, piątkę, kurwa. Paka 13, szybko. No i tak ten. Stąd wyjebali w powietrze? O człowieku. U kogo najlepiej sprzedawać itemy? Takiego gracza? Nie wiem, za niedługo u nas. Powiem ci tak, nie? Tutaj jest różnie, bo jeden może mieć taką cenę, a drugi za chwilę, u drugiego znajdzie za chwilę, wiesz, bardziej kuszącą ofertę. Nie wiem, za niedługo możesz polecać nas wszystkim, nie? Bo będziemy tworzyć sklep dosłownie największy sklep na całym serwerze, bo sklep będzie na 2 działki. Dosłownie wszystko z nim znajdziesz, kurwa. Spoko. Nawet kurwa znajdziesz ziarenko piasku, nie? Którego nie ma, ale wy macie. To My normalne. mamy wszystko. Jak nie mamy, to zdobędziemy. Taki szczyt sprzedać. Po ile gdzieś teraz kupię bacon na 900k starczy mi? 900? Powinno tak, bo to jest od 900 do miliona mniej więcej. No Właśnie ty pierdolisz, ja za 800 mam. wcześniej szukałem, tak mi za 1,5k chciał sprzedać. To mówię, Tyle, że ja Pojebało wszystko go. za nie, No to, ale mniej więcej cena taka, no to jest od 900 do miliona. To jest taka okej cena.
oglądaliście szkolną pułapkę piątkę, czy nie? Co?